Un o fi yw Thomas Griffiths a rwy'n gweithio i Lloyd Gravell. Ers bod fi'n newydd i'r swydd, fi'n hoffi dysgu yn bwyty i'r adeilad a fel bod mynd trwy'r procedures i wneud passive house a fel mae'r adeilad mor eco-friendly. A rwy'n hoffi helpu'r SAR mas achos fi'n mynd mewn i wneud apprenticeship yn mis Medi. Mae llawer o cyfleoedd i pobl ifanc yn y cwmni. Pan nes i mewn i siarad i Andrea am wneud yr apprenticeship scheme, oedd hi wedi rhoi information i fi am bwyty mynd mewn i bod yn labrwr cynta i cael gwaith profiad ar y site. Experience ar y site wedi bod yn gwerthfawr iawn. Pan nes i gadael ysgol, es i Prifysgol De Cymru. Ar ôl hwnna, es i trefeili i Australia a Zealand Newydd am 6 flynedd. A mas fyna, o'n i'n gwybod pan o'n i'n dod nôl i Cymru, o'n i'n moyn gweithio nôl yn Sir Gar. Rwy wedi dewis gweithio fel SAR achos pan o'n i'n trefeili, o'n i'n gyda swydd fas hwnna yn gweithio gyda pren a o'n i'n gweithio fel labrwr, o'n i'n gweithio ar ffarm yn adeiladu sheds a nes i renovation ar camper van mas yn Zealand Newydd. Mae Lloyd Gravell yn lle dda i gweithio achos mae'r boys gyd yn lleol. Ni'n gallu cael hwyl ysbri a siarad ambwyty rygbi ar y weekend. A mae'r managers gyd yn approachable, ni'n gallu mynd mewn i'r office a just cael chat â nhw. Mae llawer o potential i datblygu mewn y cwmni, fel mynd i site managers neu management. Mae llawer o bobl sydd yn site manager a managers nawr wedi dod trwy'r apprenticeship scheme trwy'r cwmni. Rwy'n edrych ymlaen i datblygu fy sgiliau yn coleg ac ar y site a wneud rhywbeth newydd bob dydd. Tip i rywun sydd yn mynd mewn i'r swydd yw cymryd amser a wneud yn siŵr bod chi moyn mynd mewn i'r swydd achos mae'r apprenticeship scheme yn 3 flwyddyn a mae'n well ti'n gwybod beth ti'n moyn wneud cyn mynd mewn i fe. Mae llawer o ffrindiau a teulu sydd yn gweithio yn adeiladu a wedi gweithio Lloyd Gravell yn diweddar. Ar ôl i fi gorffen yr apprenticeship yn Coleg Sir Gar, byddai'n edrych i datblygu i fewn y cwmni wedyn. Un darn o cymorth byddai'n rhoi i rywun sy'n dechrau yn y gyrfa yw newch eich research a cael work experience ar site achos un yn siarad i pobl sy'n gwneud SAR a apprentices ar site wedi helpu fi lot. Y myth fwyaf sydd ar y sector yw bod pobl sydd ddim gyda qualifications sy'n mynd mewn i trade, ond es i prifysgol a wedyn oedd wedi cymryd amser i dewis mynd nôl i mynd mewn i fod yn SAR. Mae siarad Cymraeg yn y swydd wedi helpu lot achos ar ôl dod nôl o trefeili, mae'n neis i siarad Cymraeg yn y cymuned a i bois yn gwaith. Tri tip byddai'n rhoi i rywun sy'n dechrau yn y sector bydd newch eich research, newch work experience a siaradwch i pobl ar site. Y proses ymgeisio am y swydd hyn yw mynd mewn i'r coleg i cael chat. Mae interviews yn dechrau yn mis Mai a chi'n dechrau coleg yn mis Medi. Mae'r graddau A i C eisiau arnoch chi yn mathemateg, gwyddoniaeth a iaith. Mae'r qualifications mae hwn yn mynd ati yw City Guilds Carpentry Level 3. Ers bod nôl o trefeili, rwy'n gwerthfawrogi byw yn Sir Caerfyrddin fwy. Mae wedi rhoi siawns i fi gweithio yn agos i teulu a ffrindiau.